صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون، بعث الله فيكم رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم. Веза-Воккха волча АллахӀа ший пайхамар, Мухьаммад пайхамар вайтав вайга, فأنار السبيل, из пайхамар хьа а вайта, вайна никъ хьабелгалбаьккхаб Дала. Из никъ сийрдабаьккха лирае баьб, وبين لكم الحلال والحرام, вайна белгалдаьд Дала из пайхамар хьа а вайта, хьаьнал дари, хьарам дари. ودلكم على مكارم الأخلاق, вай тӀа а нийсдаьд Дала из пайхамар хьа а вайта, сен тӀехьа тӀа нийсдаьд, хозагӀа дола гӀулакхаш тӀехьа, сий долаш дола гӀулакхаш тӀехьа вай тӀа а нийсдаьд. وحثكم على البر والطاعة, вай сутара даьд Дала из пайхамар хьа а вайта, дика хӀама хьадара тӀехьа, шийна мутӀахьа хилара тӀехьа. وأوصاكم, вайга васкет даьд Дала из пайхамар хьа а вайта, мишта, بالإحسان إلى الجار, лоалахочунца дика хила аьнна. Юхера вале, гаьна вале, лоалахочунца дика хила аьнна, Дала вайга васкет дайтад из пайхамар хьа а вайта. وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро амар даьд вайга, بإكرام الجار, лоалахо лерхӀа аьнна, лоалахочунца лерхӀам бе аьнна, والإحسان إليه, хьай лоалахочунца дика хила, цу лоалахочоа дика де аьнна. فقال, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله, Даьлаца иман дилла саг, واليوم الآخر, кхоана доагӀаргдолча къематденца иман дилла саг, فليحسن إلى جاره, ший лоалахочунца дика хила, из лоалахочоа дика долда цо, яха маӀан да цун. Элчано цхьаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: خير الأصحاب عند الله, Далла гара дикагӀа бола асхьабаш, новкъостий, خيرهم لصاحبه, ший новкъостаца дика вола новкъост Далла гара дикагӀа вар лоархӀ из. وخير الجيران, лоалахошта юкъе дикагӀа вола лоалахо, خيرهم لجاره, ший лоалахочунца дикагӀа вола лоалахо Далла гара дикагӀа вола лоалахо лоархӀ цох. Дала вай лоалахошца дика хила а, цар лерхӀам бе а иман, товфикъ лолда вайна Дала. وأوصى صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано васкет даьд, بالجار كثيرا, лоалахочунца хотталуш дукха васкеташ да пайхамаро даь. فقال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: ما زال جبريل, Жабраил малейк дӀадаьланзар, يوصيني, шийга васкет деш хиларх, بالجار, лоалахочунца, حتى ظننت أنه سيورثه, сона мотталца, со волча, са юхе диса хӀама ирзан цунна дӀахьожадергда-кх аьнна, иззал кхоачар ва-кх аьнна, сона моттал, иззал дукха лоалахо вувцаш Жабраил малейко васкет дир шийга, йоах. وأمر أن ينزل الإنسان, адамо вас ве, лерхӀам бе, цун моттиг дӀале яха маӀан да цун, الجار, лоалахочунца, منزلة نفسه, хьай дегӀа метте вас велахь из, йоах. Хьай дегӀа деззарца цунна дезаш хилалахь яха маӀан да цун. فيحب له ما يحب لنفسه, хьай дегӀа деззар хьай лоалахочоа дезаш хилалахь. وقد جعل الإسلام, бусалба дино, للجار, лоалахочун, على جاره, ший лоалахочун тӀехьа, حرمة, хьурмат даьд. تجب رعايتها, из хьурмат лораде дезаш да. وحقوقا, хьакъаш даьд, أوصى على تأديتها, из хьакъ лорадара тӀехьа васкет даь долаш. فحق الجار, лоалахочун хьакъ, على جاره, лоалахочун тӀехьа фуд? Хьа хьакъ фуд лоалахочун тӀехьа? Фу де дезаш ва хьо? إذا سأله, цо хьайгара дийхе, أن يعطيه, хьай лоалахочоа дӀалелахь, йоах. وإذا استعانه, хьайгара цо гӀо дийхе, أن يعينه, цунна гӀо делахь, йоах. وإذا مات, из лай, أن يتبع جنازته, цун тезета гӀолахь, дӀаволла гӀолахь из. وأن لا يستطيل عليه بالبنيان, хьалдугӀаш дола хӀама цунна новкъа хургдолаш ма догӀалахь, Ӏайха деш долча боахамгахь, цӀенгахь, цунна тӀехьа ма валалахь, فيحجب عنه الريح, цхьа мух коа гӀоргбоацаш, цхьа цунна готтале хургйола хӀама ма делахь. إلا بإذنه, цун пурманца мара, цун новкъа деце, тӀаккха делахь из. وأن لا يؤذيه بقطار ريح قدره, Ӏайха яь хӀама кийчъеш хилча, Ӏайха яй кхехкабеш хилча, цунна зе даргдола хӀама ма делахь, إلا أن يغرف له منها, Ӏайха кийчдеш долча даа хӀамах цунна дакъа делахь, моцал ха йолаш хилча, даа хӀама доацаш из вале, Ӏайха кийчдеш долча даа хӀамах цунна дакъа делахь. Тахан а дича хоза долаш, тахан вайга де яхаш да из. وإن اشترى فاكهة, Ӏайха сом эце, فليهد له منها, Ӏайха чубенача сомах дакъа де сом дӀачубахьийталахь. فإن لم يفعل, нагахь санна Ӏайха из ца дой, Ӏайха хӀама дӀачухьойташ веце, فليدخلها سرا, лоалахочоа бӀарг ца байташ, Ӏайха хьачубахьаш бола сом а, яь хӀама лочкъий къайлаха хьачуялахь из. Цун чам тӀа а баха, цунна, из цунах халахетар хургдоацаш. ولا يخرج بها ولده ليغيظ بها ولد جاره. Бера сом бе а беле, бер ара а доахаш, лоалахой берашта цар таро еце новкъарле ма елахь. ولا يجوز لأحد, цхьаннена мегац хьона, أن يتمتع بما لذ وطاب, мерза долча хӀаманца, хозача хӀаманца пайда эца мегац хьона цо. من الطعام والشراب, маларах, даарах, وهو يعلم, ховш а волаш, أن جاره, хьай лоалахо, لا يجد ما يسد به رمقه, моцал юхатоха кхоачам шийна бе яь хӀама йоацаш хьай лоалахо вале, хьайна тӀехьадаьнна морзо эцаш дола даа хӀамаш чу ма кхахьалахь, лоалахочунца дакъа делахь, хьажалахь цунна, яха маӀан да из. Элчано йоах вайга, صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن, иман дола саг вац шоана, بالذي, из, يشبع وجاره جائع, визза волаш, шийна вижа волаш лела а лелаш, лоалахо меца а волаш вар, из иман дола вац, йоах. وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро нахьи даьд, ма де аьннад, عن أذى الجار, лоалахочун зе дарах пайхамаро нахьи даьд, пайхамаро ма де яха хӀама да из. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: من كان يؤمن بالله, Даьлаца иман дола саг, واليوم الآخر, кхоана доагӀаргдола къематденца иман дола саг, فلا يؤذ جاره, ший лоалахочоа зе ма долда цо, йоах. وقال صلى الله عليه وسلم, Элчано цхьаькханахьа йоах: والله, Даьлах дув буъ аз, لا يؤمن, иман дола ма вац. والله, Даьлах дув буъ аз, لا يؤمن, иман дола ма вац. والله لا يؤمن, Даьлах дув буъ аз, иман дола ма вац, аьнна, кхозза аьлар пайхамаро. قيل, аьлар тӀаккха, цхьанне хаьттар пайхамарга: من يا رسول الله, из иман дола дац кхозза аьнна дув баь Ӏа аьннар малав из, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: الذي, из ва шоана из, لا يأمن جاره بوائقه, шийгара доагӀаш долча воча хӀамах ший лоалахо тешаме ца ваь саг. Ялахь а, со араваьнна дӀаводе, къоал дергдий хьогӀ цо, дезалгахь тийшаболх бергбий хьогӀ цо, яхаш, цунгара доагӀаргдолча воча хӀамах хьо цо тешаме ваь веце, иман дола вац. ТӀаккха чӀоагӀа кхераме болх ба из, чӀоагӀа кхераме болх. قالوا, цар аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, وما بوائقه, из баваикъ яхаш дар фуд? قال صلى الله عليه وسلم: شره, шийгара доагӀача вонах лоалахо тешаме ваь веце, иман дола вац, аьнна, пайхамаро цу тӀехьа иштта хьадена хьадис да. وقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: المؤمن, иман дилла саг, من أمنه الناس, нах тешаме бер ва из. Иман дилла вий хьо, ва, нах хьайх тешаме бе беза Ӏа. Ялах цун меттагӀий, цун кулгагӀий тешаме ва-кх, цунгара во доагӀаргдац аьнна, Ӏа нах тешаме бе вале, иман дилла ва хьо. والمسلم, бусалба саг, من سلم المسلمون, нах тешаме бер ва из, сенах, من لسانه ويده, ший меттах, кулгагӀа нах тешаме бер ва из. والمهاجر, мухӀажир яхар малув, من هجر السوء, во хӀама дита-дита, во хӀамах дӀаваьннар ва шоана. والذي نفسي بيده, йоах пайхамаро, аз сай дегӀ ший бе долаш Даьлах дув ма буъ шоана. لا يدخل الجنة, ялсмале дӀачухургма вац, عبد, лай, لا يأمن جاره, ший лоалахо тешаме ве воацаш вола Даьла лай ялсмале дӀачухургма вац. ТӀаккха лоалахочун болх чӀоагӀа кхераме ба из. وقال بعض الصحابة: يا رسول الله, аьлар цхьанне, асхьабех цхьанне йоах. فلانة, цхьа кхалсаг хьоайир тӀаккха, пайхамаро лоалахой бийцандаь. تصوم النهار, дийнахьа марха кхоабаш, وتقوم الليل, бийсанна Ӏибадата ура латташ, ламаза ура латташ цхьа кхалсаг я. Дийнахьа сарралца марха кхоабаш я, бийсанна сахиллалца ура латташ Ӏибадата я из. Цхьабакъда, وتؤذي جيرانها, лоалахошта зе деш ма я из, аьлар цо. Ший лоалахочоа зе деш я из. قال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: هي في النار, жожагӀате гӀоргья из. Хьал дийнахьа марха кхоабаш я, бийсанна Ӏибадата ура латташ я. Цхьабакъда лоалахочоа зе деш я. ЖожагӀате гӀоргья из, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. قالوا, цар аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, فلانة, хьанехк де цӀаькха, تصلي, ламаз деш я из, ший парз ламазаш, المكتوبات, парз ламазаш деш я из, уж сагӀаш луш я из, кӀезига сел дукха ца лой сагӀа луш я, ший парз ламаз деш я. Амма бакъда, ولا تؤذي جيرانها, лоалахошта зе деш яц, аьлар. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах тӀаккха: هي في الجنة, ялсмале гӀоргья шоана из. Ялсмале гӀоргья из. ТӀаккха вайна кӀезига хеташ, вай теркам ца беш дола хӀама да из. Тахан дуккха лоалахой ба цхьацца эгӀазло йолаш юкъе, доацача хӀамах, кӀезига хӀамах. КхоанагӀа дале а, тахан хӀаране хаьтта-хаьтте а, лоалахочун дика де хьожаргдар вай, лоалахо къинтӀера ваккха хьожаргдар вай. وليس الجار, лоалахо вац, من كانت داره, ший ков, ملاصقة لدار جاره فقط. ТӀаккха лоалахо малув, дехьа дӀаараваьнна, хьа цӀенах пен болаш, юха вокх оагӀорахьа дӀаараваьнна, цигахьа хьона юххе вахар, из мара воацаш вий из лоалахо? Лоалахо кхы а дукхагӀа чудоагӀаш да, лоалахо яха маӀан чухь. وإنما الجار, лоалахо, من بينك, хьонеи, وبينه, цунна юкъе, 40 دارا, 40 цӀа дагӀаш дале, из ва хьона лоалахо. Уж берригаш лоалахой ба, йоах. من كل جانب, масса йолча оагӀорахьа. Аьттехьа, аьрдехьа, хьалхашка а, хьо масса йолча оагӀорахьа, 40 цӀа юкъе дӀакхаччалца, 40 цӀенга дӀакхаччалца хьа лоалахо лоархӀ из, иззал бехке ва хьона из. والدليل على ذلك, цунна тӀехьа дола далил, أن النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хилар да, أرسل أبا بكر وعليا, Абу Бакри Ӏаьлии, Даьла раьза хилва цу шиннена, из шиъ вахийтар цо, يأتيان المسجد فيقومان على بابه فيصيحان. ДӀа а дахе, маьждига наӀарга мухь техе дӀакхайкаде, аьлар пайхамаро. ДӀакхайкаде, ألا, дӀахаза ала нахага: إن 40 دارا, 40 цӀа, جار, лоалахо ва, аьле, дӀаалалаш. 40 цӀа лоалахо яха моттиге чудоагӀаш да шоана. ولا يدخل الجنة, ялсмале чу а гӀоргвац, من خاف جاره, ший лоалахочоа, بوائقه, шийгара боагӀаш болча кхерамца ший лоалахочоа кхерам беннар. Ший лоалахочоа кхерам телаш вола лоалахо, из ялсмале гӀоргвац, аьннад. Шийгара доагӀаш дола цхьа во хӀама, Яллахь, къол дергдий хьо укхо, зулам дергдий хьо укхо, Тийшаболх бергбий хьогӀ, дуккха во хӀама аьлча, дуккха хӀама чудоагӀаш чу. Хьогара доагӀаш долча воча хӀаманца хьай лоалахочоа хьо кхерам бенна вале, из лоалахо хьох кхераш вале, из саг ялсмале гӀоргвац. واتقوا الله, Даьлах кхера, عباد الله, Даьла лаьш. فليحسن كل واحد منكم, вайх хӀоравар, إلى جاره, лоалахочунца дика хила деза вай. ما استطاع, низ кхаччара боарамехь. Вай яхац низ кхоачар, ца кхоачар де. Е иштта васкет дац. Цхьабакъда вайна де тарлудар да вайга хьаяхар. وليؤد له حقه, лоалахочун хьакъ дӀалолда. Цо хӀама дехе, хӀама ле цунна. Цо хьагара орц дехе, орцагӀа вала цунна. Из ца могаш хуле, хьажа гӀо цунга. Из венна Даьла кхеле дӀаверзе, таьзета гӀо цунна. وليؤد له حقه, цун хьакъ дӀалолда. وليحذر أن يؤذيه في ماله أو عياله, хӀаравар лоравала веза ший лоалахочун, Даьллахь, цун рузкъангахь, цун дезалагахь, во хӀама дергдий хьогӀ аз, согара во хӀама даргдий хьогӀ, хье а лоравеш, хьай дезал а лорабеш, цу хӀамах лорале, йоах вайга. وليواظب على بره وصلته, цу лоалахочунца дика хилара, цунцара гаргало лораяра, из хоттара, цу хӀаман тӀехьа даиман хила, йоах вайга. Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: إن الله, АллахӀ, مع الذين اتقوا, Даьлах кхераш болча нахаца ва АллахӀ, والذين هم محسنون, дика деш болча нахаца ва АллахӀ. Дала царех долда вай. Пайхамарах дийцад-кх, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, цхьа къонах тӀа а вена, أن رجلا جاء إليه يشكو جاره, ший лоалахо кодавир цхьан къонахчо тӀа а вена. Цхьацца хьоахадаь хургда-кх цо, моллагӀа шоашта юкъе долаш дола хӀама кодадир цо. فقال صلى الله عليه وسلم: كف أذاك عنه, Ӏайха цунна дӀадеш дола зе ма делахь, хьай зе юхатохалахь, аьлар цо. واصبر على أذاه, цо хьадеш дола зена тӀехьа сабар делахь, аьлар пайхамара. Ӏайха зе дӀа а ма делахь, хьайна хьадеш зена тӀехьа сабар делахь, аьлар цо. وكفى بالموت مفرقا. Валар кхоачам ба шо къоастаде. Валаро хӀаьта къоастадергда шо, аьлар пайхамара. Валаро къоастадергда шо. ТӀаккха вай йоаккхар дукха а яц. Валаро вай къоастадергда. Вай йоаккхаш йоаха лоалахочунца хоза гӀулакхаца яккхар. Дукха моттиге лоалахой кадаш, цхьацца вайна юкъе юхе вахаш веце, кӀезига магӀахьа ваьхача, цхьацца бӀеха хинаш хьаухийта яхаш. ДӀадахача пӀаьраска дийнахьа хьоахадаьд из укх чу. Боккъала, наха зе даргдола хӀама ма де. Нагахьа санна цхьа мохьаж йоагӀаш, цхьацца цӀераш йоагаш хӀама дале, из а ма де. БӀеха хӀамаш Ӏо ма ахийта улицах. НаӀарда бӀеха хӀамаш Ӏо ма оттае. Лоалахочунца вахар хоза хилийта. Хьай вахар хоза хилийта, цӀена хилийта. Из моттиг аргдар вай нахага. Вай къам цӀена къам да, цхьаволчо ца ховш даь дале, из хайша дергдоацаш ба дукхагӀбараш. Из аргдар вай. ШоллагӀа, укхаза тхьовра хьоахадаьд, сехана къамаьл даьдар цар. Вай скорый балха болаш кегий нах ба вай, укх вай маьждиге багӀаш. ТӀаккха унахой хӀара тайпана цӀагӀа нийслу вай унахо сиха дӀавига везаш. ТӀаккха вай кегий нах чӀоагӀа никъ битара тӀера бац йоах. Цхьацца ца ховш хинна хургда цар, вай кегий нах, эздий кегий нах ма ба, из-м тӀера Ӏоваьнна дӀататта дӀаяхийта езаш ма йий, унахо ийца водаш яле. Боккъала дехар ду вайга, скорый йоагӀача хана наькъа тӀара дӀадовла. Никъ маьрша бита, унахой ийца болхаш ба уж. Царна духьал машенаш ма тувса. Машенаш лозаяь моттиге, духьалара дӀа ца воалаш моттигаш я, эздий болх бац из. Во гӀулакх да из, ийрча болх ба из. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда, цу хӀаман тӀа хоза гӀулакх леладергдар вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، إن أكبر واعظ, хьехамех боккхагӀа бола хьехам, هو الموت الذي قدره الله على خلقه. Эггара боккхагӀа бола хьехам тахан валар да, Дала адамна кхел яь, вала везаш, оттадаь латташ дола валар боккхагӀа бола хьехам ба из. وانفرد جل شأنه بالبقاء والدوام. Цаӏ вола АллахӀ хьакъаьстав массадолча хӀамах, ше юхе вусаргволаш, даиман хургволаш. فما من مخلوق, хьакхелла дола цхьа хӀама ма дац, مهما امتد أجله, мел цун ха дӀагаьнаяьннаяр аьнна, وطال عمره, цун ха яьхаяьннаяр аьнна, إلا وهو نازل به, из валар шийга доссаргдолаш мара, валар доагӀаргдолаш мара. Цхьа хӀама дац Дала хьакхелла дала ца дезаш. وخاضع لسلطانه, паччахьа АллахӀа хьоастадала дезаш да массадола хӀама. Дала Къуръан тӀа хьайоах вайга: كل نفس, хӀара дегӀ, ذائقة الموت, валар Ӏовша дезаш да шоана. ثم إلينا ترجعون, тӀаккха Дала шийна тӀа а дерзадергда вай, Дала хоттам бергба вайга. ولو جعل الله الخلود لأحد من خلقه, ший халкъанах цхьаннена даиман юхе вусаргволаш, лергвоацаш, из Дала лургдолаш хилча, لكان ذلك لأنبيائه المتطهرين, цӀена болаш болча пайхамарашта Дала денна хургдар из. ورسله المقربين, шийна гарга бигача элчашта Дала денна хургдар из. وكان أولاهم بذلك, лергвоацаш юхе витара царна юкъе дикагӀвар хьахержача тулжагӀвар-м سيد ولد آدم على الإطلاق محمد صلوات الله وسلامه عليه. Даьлера салот-салам-моаршал хилда вай пайхамара Дала денна хургдар из. Вай пайхамарга йоах Дала Къуръан тӀа: إنك, хьо, ميت, лергва хьона, وإنهم ميتون, уж а лергба хьона, аьнна, Дала Къуръан тӀа вай пайхамарга хьааьнна хиннад из. فالموت, валар яхар, حتم, декхар да из, لا محيص عنه, кӀалхара варгвоацаш цхьаккха саг цунах. Вайга доаллаш дола декхар да хӀара сагага дӀадала дезаш, кӀалхардовла йиш йоацаш. ولا مفر منه, водаш шийх водалургвоацаш. يصل إلينا في بطون الأودية وعلى رؤوس الجبال. Миччахьа вай чудахадар аьнна, лоам бихьа даьннадар аьнна, вай лачкъадар аьнна, вай кӀалхардовлийтаргдоацаш декхар да из. وفوق الهواء, сигаленашка вай хьалдаьннадар аьнна, وتحت الماء, хин Ӏокӏал дахадар аьнна. Дала йоах а йоах: أينما تكونوا يدرككم الموت, шо миччахьа дале а, валар кхувргда шох, йоах. Валар кхувргда шох, дов дечунна яха маӀан да цун. ولو نجا أحد من الموت, цу валарах цаӀ кӀалхарваьнна хинна валаре, لبسطة في جسمه, дегӀагахьа низ хиларах, أو قوة في بدنه, дегӀагахьа, низагахьа чӀоагӀа волаш, е рузкъангахьа шорто йолаш, أو وفرة في ماله, рузкъангахьа шорто йолаш, таро йолаш, кӀалхара саг воалаш хинна валаре, لنجا من الموت كثير من الناس, дуккха нах валарах кӀалхарбаьнна хургбар хьона. هجم على الكل هازم اللذات. ХӀаравар лаьцав хьона, хӀаранена тӀакхаьчад хьона дегӀа безамаш дӀахоададеш дар. ومفرق الجماعات, тоабаш къестадеш дола мулкал мотт хӀаранена тӀакхийдад хьона, хӀаранена тӀакхаьчад хьона из. وأصبحوا, уж массаварг хьалха дӀабаха нах хиннаб хьона, وكأنهم ورق جف, докъаданна, да гаьна тӀара Ӏолийга гӀаьнаш докъаданна санна, уж дӀадоалаш санна, وهم في بطن الأرض, лаьтта кера чухь болаш, иштта дӀабаьннаб хьона уж. بل هم السابقون, къоастам малагӀа ба вайна юкъе, хьалха бахачарнеи вайна юкъе? هم السابقون, хьалха бахараш аьле цӀи йоаккх царех. وأنتم اللاحقون, вай тӀехьа долхараш да. Амма бакъда, уж а валарах дӀакхийнаб, вай дӀакхе дезаш да. بل أنتم أقصر أعمارا, уж хьалха дӀабахараш-м дунен чу дукха ханаш йолаш хиннаб. Вай-м лоацагӀа ха йолаш да من الماضين, хьалха дӀабахачарел. وأكثر أوزارا من الأولين, Вай ханаш лоацагӀа яле а, дукхагӀа да вай, фу дукхагӀа да вай, къинош дукхагӀа долаш да вай. والموت, валар, لا يخاف من أحد, цхьаннах кхераш дац. ولا يبقي أحدا, цаӀ юхе вутаргволаш дац. بل ينزع الطفل من حضن أمه, Ӏоажал хьакхаьчача, наьна кара уллашехь берий са доал Ӏоажал хьакхаьчача. Цу наьнах къа а хийтте, цун дог лазагӀа дуташ дац из. ويهجم على الشاب القوي, зӀамсаг дегӀагахь низ чӀоагӀа болаш вар аьнна, Ӏоажал хьакхаьчача йисте воал из. ويأخذ الشيخ الكبير, воккха саг вар аьле, воккха саг ца вуташ, цунна а ший Ӏоажал хьакхаьчача са эц цун. والحاكم والوزير, мел хьаким вар аьнна, мел наха тӀаэтта дарж долаш саг вар аьнна. والطبيب الماهر, маьхира говза лор вар аьнна, из лор а ца вуташ, масса долча хӀаман тӀехьа валар хьакхаьчача ший Ӏоажал чакхйоалаш да. Дала Къуръан тӀа йоах а йоах: فإذا جاء أجلهم, цар Ӏоажал хьакхаьчача, لا يستأخرون ساعة, цхьан сахьта тӀехьатотталургбац уж, ولا يستقدمون, хьалха баргбац уж. ما أقرب الموت كل يوم يدنو منا. Дала хьа мел дайтача дийнахьа вайна хьагаргадоагӀаш да из, гаргагӀа да из, сиха хинначул тахан валара гаргагӀа да вай. ونحن ندنو منه, дӀагаргадолхаш да вай цунна, وليس بيننا وبينه, вайнеи цунна юкъе, إلا أن يبلغ الكتاب أجله. Ший Ӏоажал тӀаяздаь долаш дола вай Ӏоажала ха хьатӀаер мара, цунга дӀакхачар мара хӀама доацаш. فإذا نحن, тӀаккха-м вай, في عداد الموتى, валаргахь кийча хила деза вай. Из мичча хана хургда аьнна гаьнара хӀама ца лоархӀаш, валара кийча хила деза вай. فنسيان الموت, валара вицвалар, ضلال مبين, доккха тиллар да из, وبلاء عظيم, боккха бала ба сага ший валар саго дицдар. Из валар юххе долга ха а ховш, Дала йоах вайга, шоана гаьнна гу из бӀарга, йоах, валар, шоана гаьна хет из, амма бакъда тхона юххе долаш бӀаргагу шоана из, йоах. إن الموت الذي, Дала Къуръан тӀа йоах вайга, из валар, إن الموت الذي تفرون منه, шо шийх удаш дола валар, فإنه ملاقيكم, шо миччахьа дӀадовде а, шоана духьалкхеташ да шоана из. Ший Ӏоажал хьакхачар мара дӀахо сахьта тӀехьа варгвац, сахьта хьалха варгвац, ший ханна вала везаш, Дала иштта оттаяь Ӏоажал я-кх вай. Къахетаме волча АллахӀа ше тӀехьара арадоалача хана укх дунен чухь, иман чухь долаш, тӀехьара дош لا إله إلا الله محمد رسول الله долаш дунен чухь дӀаарадалар лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.